Bırak. O vakte değin anasının otağında dursun. Kaçacak adam obaya gelmezdi ya. Ertuğrul o otağın içinde durdukça alplerimi idare edemem. Çok öfkeliyim. Ertuğrul anasının otağında dururken bile zapt edemediğin bunca alpi onu sana teslim ettiğimde nasıl zapt edeceksin beyim? Yok beyim yok. Bunu benden isteme. Görmez misin? Hepsinin gözünü kan bürümüş. Beylerimle bu meseleyi istişare edeceğim. Sen de bilirsin ki bu iki oba arasında bir mesele değildir. İşin ucunda Selçuklu payitahtı var. Sultan Alaaddin bu mevzuyu duymuş olsaydı tez atına atlar buraya Ertuğrul'un yanına gelirdi. Namından ötürü ona ne büyük bir sevgi beslediğini herkes çok iyi bilir. Zaten başımıza ne geliyorsa bundan geliyor. Sultan Alaaddin'in kulağına gitmeyen hiçbir mesele payitahtın meselesi değildir. İşte bundan sebep beylerinizle istişare ediniz. Elbet herkesi memnun edecek bir orta yol bulunacaktır. Yeter ki kirli hesaplar işin içine karışmasın. Kardeşim Ertuğrul'u toy hakkında hüküm verene değin Süleyman Şah'ın emaneti otağımızdan hiç kimse alamaz. Başka da sözüm yoktur benim. Alplerim! Dodurga'nın yiğit savaşçıları. Beyimiz Korkut Bey acısına acı eklemek istemez. Herkesin adalete güvenmesini, törenin vereceği hükme itaat etmesini ister. Her ne olursa olsun kan dökülmeyecektir der. Kılıcınızı kınınızda, öfkenizi içinizde tutasınız. Aksi davranan olursa bilsin ki ibreti alem için kellesini kayı otağının önüne, gövdesini de Korkut Bey'in otağının önüne dikerim.